Gomosdo tangyang nami tua mata mertua de bata. Sudeha me akainak komu ate. Nunga marsingga kami manangnya aku tujulon ya mata mertua de bata. Asa pajang umurmu amake. Asa hipas pamatang. Disilas nirohanami iuma naung izaloho umur nagajang. Gok umurmu uma 70 tahun na di tanggal 10 bulan onom di 2010. Bo penuai sadari tarayahon dan na mengurangi nilai ulang tahun itu. Tetap joy nilai na tioma. Na penting dulus to hami sudah kaina komu paparamu pahukuman ang yakuko asalam tuipas na oma ate lam tugajang na umurmu. Disilas ni rohanami iuma humpasatami do songot dan nilas ni rohanami asa adong lilit nyo di jari-jari muna dia make las marho mamajalo sian sada ni rohanami do ono maate sa kajang umurmu mau lihatin mati Tuhan oras ma kembali mereka malunang majal menunggu nak ini kembali